Халық порнышне лайқылада сыйырден жүрен вырынзіне тербейлем гірде сыйым алды вырында болмала. Күн бірге ба құл администрацин же ертнелар урагалашырыш. Шубашкар пырвырында дыма щенелеть адаланат. Архитектура сынзыба жеде ұлшынзақ пырайт. Ере давра щене чүртсем тюбенеле кармажаще, кевелзе юрықсыра духнызине, хытлық кірдестелішпеде щене тарзай шлеще. Хуйрыма халық ешлы жүреген вырынзине тимлі хуйраще. Валжутран умай хватерле чүртсем пырэм шхуденже вырнашна, суду илю вырынезенеде. Анжақ таку шуғушпа пурде келешмеще. Шапла лавка хучизем юзавы жезене, щуртер хужалық нетыца дыраган компания щенезем бурнышласа жанаще. Судурлы тавлажаган земде чукмар.